Ya di basta luna of mas di un aña nos tabata indicando cu ta importante pa pone finanzas publico di Aruba na orden pa asina nos por crea espacio financiero pa nos por cunsa duna alivio. Y nos a mira finanzas publico ta bayendo bon, Aruba ta e prome y e unico pais den Reino cu pa dos biaha consecutivo tin un surplus den su presupuesto. Presupuesto worde entrega na tempo, Parlamento ta aprobe na tempo, esakinan ta algo cu bo no ta haya otro caminda den Reino. A base di e situacion financiero, of e situacion financiero ta un resultado di nos desaroyo economico, cu a trobe ta un resultado di e turismo cu ta bayendo asina bon danki na e esfuerso y sacrificio di nos hendenan kinan na Aruba. Esaki tur a pone cu desempleo a baha, nos a mira tambe cu inflacion a sigui baha y a yega e momento e ora pa awor cu e espacio financiero a worde crea pa duna e alivio na comunidad. Pasobra nos sa cu apesar cu inflacion na Aruba semper a keda mas abou cu esun den region y di mundo, apesar cu e ta bahando, ketu bay costo di bida ta halto y p'esey ta importante pa nos yuda esnan cu e poder di compra worde afecta pa por fortifica e poder di compra.